Бул мененке топурактарын, күнөлөрүн бесплатно алып берди, рахмат. Дуа кылып коесуңар, Камазис. Камазис момин топурак керек болсо айта бересиңер. Номерлерин коюп коебуз. Рахмат, hamma жайларыбызда айтор. Моминдин топурак төкпөгөн жайы жок айтор. Тек бир жайга төк. Э, оган ам төктүң, э? Ооба. Оган ам төктүн, э. Шашлаган мийин кырман, кивленди болмас арман. Шашлаган мийин кырман, кивленди болмас арман. Дидарга жаным курбан, бу жилинин жигитери. Дидарга Алмурат берсин аны. Оо. Аз барам. Э, сабыр аке. Э, сабыр. Шарқалақларға келдім, мен шарқалаққа келдім. Кеш болса да мен ауылдың ауыз біршілігін көрсетіп отырдым мен. Сабыр аке, рахмет, Алла разы болсын. Кешеде келе жағайды, просто жаңа көшеде жаназа болып қалды, соның үшін келе алмай қалды. Бағанан мен май жоқ екен деп тартыдым. Намаздан кейін әкіп кете қоямын ба десем, май жоқ екен. Май тоқ, май тоқсын тұрғана кеткен әзір, оны мен таба алмадым. Ертен келеді ғой енді, а? Ертен азанда азан мен құдаға жазды. Садақадан бұрын азан мен әкіп кетемін. Қада, ұнтырына түс, шарқа оғының ағашын. Бағанан. Мені білдіян жігіттер қаражетінен келуі мүмкін. Бағанан. Шарқырауқыларды екі қапыға болатын шарқырауқты Қалмұрат әке деген әкеміз беріп жіберіпті. Алла разы болсын, бір дуа қылып қоясыз. Алла тағала мені беріп жатқан ихсанларын Алла тағала қабыл еткей. Мұраттар ғасыр екі дүние сауаты жоқ сойы қабыл. Альхамдулилла, альхамдулилла, бәрекетім бірге құдайым. Алла тағала бақытшыларға бақыт берген, дәулетшіге дәулет берген, Алла тағала би перзенттерге перзент берген, дәрттерге дауа, хасталарға шифа кәмі беріп, Алла тағала ихсанларын қабыл еткен. Аллаху әкбар, қабыл мақұл ғой. Ассаламу алейкум әзіздер, мына кеш болуына қарамастан біздер проектке келдік. Бүгін жұмыста болғандығым себепті күндіз қолым тимеді. Екі күн дауамында бұл жерге келе алмадым, бірақ тауырақ жұмыстар өндірілген. Қазір көрсетіп отырамын, бұл жаққа үлкен үлкен зал түсті. Түсті бір бөлме қосылды. Бұл жер болса баня болады. Бұл жер коридор, хамде қол, яғни шай ішіп бір уақыттың өзінде һәм шай ішеді, хамде коридор вазифасын атқарады. Арғы кіші бөлме болса асхана, яғни ол жерде газ тұрады. Қалған бөлмелерін үйді баса көрдіңіз, ол жерде қана кіші ғана екі бөлме, кітап ғана. Ол бұзылмады. Ұсталарымыз қазір жұмыстан елі дауам етіп жатыр. Көріп тұрғаныңыздай біздер шарқырауыққа жақындап қалдық. Мында құда қалесе ертең шарқырауықтарын орнатады. Оларға келіп қалды, құда қалесе ертең шарқырауықтарын қояды. Көшенің бие Сабыр аға шарқырауыққа ағаш беремін деген екен. Үйден көріп отырған болсаңыз ертең азында ағаштарыңызды әкеле берсеңіз болады. Көмекші бүгін Дәуран. Дәуран ағамыз екі күннен бері осы жерде өз жәрдемдерін беріп жатыр. Құда қалесе ертең алып қолым тисе және келемін деді. Және ертеңге екі ұста келетұғын болды. Қалған видеоны көріп отырған ағаларыңыз болатын болса, сіздерді келіп өз жәрдемдеріңізді берсеңіз болады. Ертең керіпшіміз де шамалап қалды. Құда қалесе ертең ізі және жалғасып керіпшілеріміз келеді. Фундаменттің күйін күтіп жатыр. Құда қалесе ертең азанда осы жерде
vuruş jumuşlarını basıp jibiredi. Kalgan jağında bizlerdi kollap kuvatlaysız degen ümitteman. Kuda kalese, usaların süt öretin bolsa, kömekçiler süt keletin bolsa, aldığımızda qatı bizler basın bastıruğa jaqınlap kalamız. Kimnin üyinde bir ağaç bolsa da, ekeu bolsa da, yani kanca ağaşı bolsa da, eğer jardan beremez, özümün üyimde bar kuru turuptu deytin bolsaңlar, ısı jerge akelip bersenler bolat. Emasa telefon nömerleriniz kaldırsaңızlar, özlerimiz sizler menen baylansamız. Bul Kojeli rayonundagı Kuda kalese pitse 10-cı jay bolat. Bul menen Kojeli halkının ауыз біршілігін және бір мәрте көрсеткен боламыз. Бұл біздердің юбилейный той, яғни 10-ші тойымыз. Егер бір видеоны қалдырмай көріп, яғни Kojeli TV каналындағы видеоларды қалдырмай көріп баратқан болсаңыз, біздердің ең тез болған проект, яғни бір ай 4 күнде болды. Бұлам Қамшалдың жігітлерінің ауылының ауыз біршілігін және бір мәрте көрсетті. Қане көреміз. Сол Айбеттің Мен Самангөл ауыл бұқаралар жиынының халқының қаншалы дәрежеде ауыз біршілігі екендігін сіздер және бір мәрте көреміз. Бірақ рахмет қоңсылар да, ағайындар да, көше билері де қарап тұрмай қолынан келгенше өз жәрдемдерін беріп жатыр. Кеш болуына қарамастан да жігіттеріміз әлі жұмысы дауам етпекте. Егер үйіңізде бос тұрған ағаштарыңыз болатын болса, және бір мәрте айтып өтемін, сіздерге телефон нөмірлеріне хабарлассаңыз. Алдымызда хатте бізде басын бастырсақ, тауырақ жұмысларымыз болынып қалған болар еді. Визакартаға пұл салмай, біздердің жазылушыларымыз визакартаға пұл салмай тұрғанлығын айтпақта. Узкартқа да кеше Ергешекамыз Россиядан пұл салды, Узкартқа да Москвадан салуға болады. Тек қана аты фамилиясын дұрыс көрсетсеңіз, Узкартқа да пұл түсетін. Ертең банкке барып көреміз, визакартын және бір мәрте тексеріп көреміз. Соныменен Виза картаға да ләж барынша пұл түсіруге әрекет етеміз. Келесі видеоларда көріскенше, хош сау саламат болын. Карталарға випақ болмайсыз деген үміттемін.